sini. Ang tang sini. Mata aro na khata na. Hai khai rwkha ta, hwnkhe aro nangkha ta. Khai hwnkhe tadro nangkha ta. Boro boro nangkha nini tai? Ani omo simi no, hwnkhe omo kati borok khe ang borok khlai khe omo kukha ta. Yakung, yakung kisa tisa di tamo. Yakung kha tamo. Kwsa kotorma wngjak. Ako kwlai to kukha. Bo khar Birchandra Thakurpara. Ni bung tamo kamo? Surjo Debbarma. Tiri sini. Khoroksa phano siniya. Nwng kha boro tongmani? Ang ko ani bondo thangmani. Ang nogo bag khaisa khe bongo twlang ang khaisa kha. Bongni yago tam tam manwi no? Bongni yago da rok nugo ang. Da la rok nugo. Da la rok nugo na. Paran borok rok sadi bulai tulai na. Sab sabo? Hakim Sanjay. Tam, tam bumung? Nini ni se tam bumung? Ha? Sudip. Bobo hai norok biyangni phaimani aphuru omo hai khe. Nok ni phaimani ang tongmani phaina khe. Hwnkhe ang labar rok hwnkhe labar bwtwi bwswk phai hwnkhe oro naiwi nai tongmani phaina khe. Hwnkhe aro aswk sabo nugo hwnkhe sinijak ba phone khaikhe khanai batharmani. Hwnkhe phone kok sai details bui tongkha. Hwnkhe khano naima kha se maliya. Bathar se khini. Boni yak rogo tam tam manwi tong. Pistol twijak. Koro kok kha nung aphuru. Kok de borok lock kok kha. Lock. Hwnkhe olo nwng jephuru kharkha, nwng bai khe aphuru nono sabo recovery khaikha, hospital bai khe sokphaikha? Ang nijini kharwi nai call khaikhe param borok phaikhe police thangkhe police rok twi phaikhe. Police rok da nongno hospital tubu? Bumung tamo nini? Ha? Sudip. Aje buthar khibi Sanjit. Ani kami ni jakhani bwswk ase. Tam para. Jaram Sadar para. Tam bomti rok, tai bomti bomti kok saka je se. Chwng abo pora lithai se bile je khna khe, khe chwng ma kha laga bu baba. Lata kotor kotor twi se khoi baba. Khe da bai se puila ano tani se tongkha. Khe ba ma khar sini bile. Khorok bwswk rok na borok? Mane ang wansuk sasalo mane bujak tongkha khe soi satta, satta atta bo wngtwi wngmano cycle. Hwnkhe to cycle bo damage wng thangkha. Cycle rok bebak bokhok bai aro no tabuk spot o. Cycle bai bwswk bokhok? Cycle ani bo bokhok jak, bini bokhok jak kha. Khongtham hai. Tam bo bahai khe gotona wngkha, nwng bo bahai rok khna o. Sir, ang bo saimanya, sadi sanja jora o se khna-o je buini khugo se khna-o bo ba, hwnkhe bo nogo call khaina phano khai se maliya bo. Tamni hwnkhe bo belai kheno serious hinwi khnakha ang, hwnkhe khnamani loge loge no ang phai sokphaikha hospital o. Hwnkhe phai nuk phaimani belai kheno serious no wngjak bo. Rok sak dukhu rok belai kheno manjak, hwnkhe bo phungo call thangkha, ang naijakliya abo sabni call thangkha, hwnkhe call thangmani pore hwnkhe bo nogo kam khai tongmani no, khai tongmani pore hwnkhe bo phaikha, ang meeting tongo hinwi simi sai kabui. Phai paikha ta bo. Hwnkha hwnkhe ang khai tamse lerkha hinwi tongo. Hwnkhe agi bo to meeting rogo phaikha hwnkhe to motamuti lero. Hwnkhe ba iko 5ta ba 5:30 rogo hai wngna ang khnamani. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang khnakha, hwnkhe chini nog ganani borok rok sao ta khnakha, hwnkhe khnamani pore ang phaikha ta iko hospital phai sokphaikha. Hwnkhe nogo omono ta belai kheno wngkha. Nogo samung khlai chanai borok ba omo hai wngjak tabuk nok nukhung chaloknai borok samtwi hwnkhe ba belai kheno tamjani bo hai bile sir abono hwnkhe cycle, samung tangwi chanai bo cycle tongmani khungsa abo bo kwrwikha hwnkhe helmet thupjakni si hinwi sao bo hwnkhe bo jagao se, Tamoni sanai abo belai kheno bosong khamo. Helmet rok kwrwi hwnkhe bokhorogo je nai rimani borok. Hwnkhe borokni target hwnkhe borok bwtharnani hwnwi je borok wngkha khlai khe omo hai. Hwnkhe borok aro bo nokni phaio. Aphuru nono kunu sawi da phaio? Bo sai phaikha, borok thanai hinwi swngmani meeting tongo hinwi sawi, aswk hinwi sao bo. Koita rok? Bo phai, bo khna kana 11ta ba 11:30 digi ang phai. Aphuru phaimani ta nokni? Hwnkhe aboni pore kok khaijakliya ta ang. Mane agi rogo bo phaio hwnkhe ba. Kok khaijakliya hwnkhe sarigo call khainani hin tongmani no ang nogo samung rok pailai ang tongkha, samung rok paikha hwnkhe call khainani hin tongmani no. Hwnkhe aphuru no ang buini khugo khna kha ta. Hwnkhe nwng pore khe nini logi songno contact de khaini khe omo hai? Contact khaiya, khaimani pore bo sao ang ta hospital o se, Khelengbai hospital o, hwnkhe tamo wngkha ang swngmani, omo hai omo hai hinwi sao ta, bo bujak kha, hinkhe sabo bai mani, hinkhe BJP ni borok rok bai hinwi sao. Je borok je amo hai gotona wngmani pore, nwng kunda saka bo nono je omo je phona chok hai hai khe ano khai khe ang khe. Bo bumung le saliya, haiphano BJP ni borok hinwi sao, BJP khainai borok hinwi ta. Hwnkhe abo bo siniya, bo siniliya sao, tamni hwnkhe bo aswk dol kwbangma bujakmani ba lengwi thangkha hinwi sao, tei lengwi kwlai thangkha bo hospital o, tamo khe sokoi bo sai se maliya. Para boro? Para hwnkhe Khuntamara. Tei tabuk nok nukhung chaloknai borok se abo hai serious khlaijak hwnkhe ba ani nok nukhung cholina nang bwle ang tamo khe cholinai tabuk. Abono norokno kaisa omo bebosta khlai rwkha hwnkhe je wngkhanai je bono amo hai khlainai janja party ja khaidi abo to hai ba na borok hamjakhe borokni party borok khaithwng bo je hamjakmani bo party khaio hwnkhe ah jaga to amo hai khe bulaina kok kwrwi bwle. Hwnkhe tabuk tamo wngnai ani poribar tamo khe cholinai nok nukhung tamo khe cholinai. Bo khe Tipra Motha khaio norok ta. Hwnkhe bo to samung se khlai chanai bwle, hwnkhe din hajira khai chanai, tabo cycle bo nosto, amo hai khlai rijak kha, hwnkhe bo bo bini sak sori bo ta belai kheno hamya, hwnkhe tamo khe cholinai nok nukhung. पास में कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन गया, किसी जगह में रुकावट आया, ऐसा कुछ हुआ था? कुछ इन्फॉर्मेशन आया था क्या? नहीं, वो नहीं है। पहला आपके पास कुछ इन्फॉर्मेशन है कि कुछ जगह में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है? वायलेंस हुआ कि नहीं? वो कुछ तो नहीं था ना? अच्छा, अभी आप लोग इन्वेस्टिगेशन कुछ किया वो लोग? In the noon, there was some violence regarding with the public. Some of the BJP miscreants, they have attacked some of the public. And hope, I don't know whether you have visit in the hospitals or not. They were badly attacked with dao and with knife, and their body was wounded like they are very in a serious condition. And even they have arms. Arms. They have given the আচ্ছা, একটু পরে কথা বলে আমি। इस एरिया का है। ये यहाँ का लोकल है, एमडीसी कॉलेज में। ये स्टेट प्रेसिडेंट हो रही है। अपना यूथ का प्रेसिडेंट। हाँ, यूथ का प्रेसिडेंट ये ब्लॉक का है, लोकल है। मे बी ये का प्रेसिडेंट है। ये महिला लीडर है। बाकी सब Belai khe kha khammani kok. Norokni media ni thani belai nangkukmani bai tini kokma sakha. Chwng oro chini bubagra bai ringjak, chini Agartala o Malar chini waisa chini meeting tongo. Aboni bagwi chini protekta area ni borok rok 527 ta ADC village khajak tongmani, aroni chairman hai khe jara active leader rok no ringwi chwng Malar chini waisa tini meeting. Aboni pore chwng oro khnakha thangphuru no ano je Radhapur ni OC phone khai sakha, oro kaisa BJP ni program tongo. Bijini program tongma tong mukhyamantri phainai se kunu sana bo kwrwi. Abo bongni bepar hai phano bo saka. Aboni pore chwng jotono chini prottekta bisini leader rokno chwng Agartala o thangjak. Hothat khai prai 3ta, 4ta hai rogo chwng khobor mankha. Oro Khumulwngo bujakha. Sa bujakha hinwi khoj khai nima ba Tipra Mothani jara se supporter khai tongnai rok. Borok tong kwchang tongmani, mane tong kotor mane samung nangwi kwbangma jaga to thangwi mano borok to area ba. Ar thangmani o BJP ni gunda bahini rok prai ang je khwnamani hwnkhe 8-10 ta hai bike borok lama o kasui, borok no kasui bukha. Borok thana nai kunu kwrwi borok suja kok Tipra Motha khaio. Obo haino bono tara Tipra Motha khaio hwnwi bono kasui tabuk je no nukha na khoroknwi tabuk hospitalize tai kisa misa tuk tek joto bono naijagwi thangkha. Oboni bagwi aswk khe selengmani singjak Tripura ni mukhyamantri phaina hwnkhe hai tong kosong tongnai rok hai bui da thangman ba. Mukhyamantri phaina phaidi kaham kok bini develop ni kok sapaidi, area ni kaham ni kok sapaidi. Phiyaba bini je kormi rok omo hai khe chini je tong kosong tongnai, para kwchang kwchang tongnai borok omo kasui bumani. Oboni bagwi belai khe chwng dukhu nangkha. Boni bagwi chwng obono kok sanai, tabuk chwng oro hospital o chwng to Agartala ni phaimani lerkha chini aro program paimani. Tabuk chwng hospital o naiwi chwng tak thana o thanai, thana o thang kok sanai. O dusi no jodi omo hai tong kosong tongnai no buma, bunai rok no tini jodi borok no jodi police rok jodi abono jodi arrest khaiya hwnkhe chwng FIR bo khainai, arrest khaiya jodi hwnkhe chwng public romwi borok no chwng thana o rinai, obo challenge khaina bagwi chwng tak thana ni thani tongo, baki kok chwng baki kok salainai. Obono bagwi chwng thana tamo decision na, tamo kok rw, abono bagwi chwng tak thana thanglainai, chwng thana bai kok saya kok tak thanglainai. Tabuk amo hai je patimungno twiwi norok je bujakmani ta, a bujakmani bo kebono identify khai de mankha? Chwng to oro norokni media ni bisingtwi naro norok swngtwi chwng khna naina phai phuru borok to sini mankha, borok koyekjono sini mankha, koyekjono sini khe borok to je tabuk chwng mankha para kaisa si. Para kaisa ni borok rok se obo hai khe bulai tongo, tar mane para kaisa ba botam party bai botam support kha to sinai no. Obo khe sinai no borok khlaio. Boni bagwi teibo chwng khna kha. Borok no direct koknani bagwi lok khai khir kha silai. Obo hai rok khna o. Abo to borok ni je samani kok se nong media no je samani khna kha. Boni bagwi silai twi da twi kasui bu tar mane nukha chwng helmet nugo. Total helmet rok swbai khe rwkha, tabuk chwng khna kha, borok ni je, borok je personal khlai chalok tongo, borok ni bike, tinta bike already seize khlai rwkha. Swbai khe bai khe aborok chwng khna ya, chwng to horo achuk nai malaiya, oboni pore tamo wngnai chwng khna baki kok sa. Hambai. Khorok bwswk injured wngkha? Tabuk chwng khorok bwrwi, khorok bwrwi no oro chwng injured nuk khaikha, baki tuk tak kisi misi je wngtoni hwnkhe naijak rok da thangkha abo ang aswk clear wngkha, tamo khe khorok bwrwi chwng oro man phaikha. Hambai. Phai tamo kok salaijak kha? Naidi actually, chwng tabuk horni bisingo no Radhapur PS o phai sok paikha. Chini oro tongo amchaini no chini MLA tongo, borok gwnang Swapna Debbarma, tei Honorable MDC tongo, borok gwnang Ganesh Debbarma, tei chini Siklani President tongo Suraj Debbarma, tei district ni President borok gwnang Jiten, tei joto chini warrior tongo. Actually, mo tini je gotona wngmani, mo belai kha khamma hai ma tongkha. Tini chini oro Khumulwngo manoniya Mukhyamantri je kaisa sobano twiwi tini BJP ni gunda bahini rok o area o kaisa chokranto khaiwi je Tipra Mothani supporter rokno bunani bagwino borok tini o jaga o program khaiwi chwng srai srai mankha. Tamoni bagwi hinmale o Commando Club Radhapur o program wngo, Radhapur BC o. Kintu chini Tipra Mothani supporter no borok attack khai kha. Nini South Radhapur ekdom hachal prai 4-5 kilometer hachalo. Tini o jaga o chini Tipra Mothani supporter khorok bwrwi no borok ekdom darok bai tai nini arms pura latha tongo tei pura pistol bai ekdom pura attack khai badly ekdom injured wngkha, nok nukha tei hospital o khorok bwrwi ekdom serious injured wngkha. Samol Debbarma, son of late Budu Debbarma, tai Sanjoy Debbarma, late Surjo Debbarma, bini son of late Narendra Debbarma, tai Sudhir Debbarma, son of late Buddhamoni Debbarma, tai Joseph Debbarma, son of Subodh Debbarma. Borokno ekdom serious babe borokno attack khaikha. Ar jara attack khainai no chwng sinio, borok sinio sao para kaisani borokno. Mo chwng kidukkun din phano tolerate khaiglak, tabo chwng oro SDPO kok saka, additional SP kok saka. Kintu chwng khana ultimatum time rikha bono 11ta ni bisingo jodi o je chwng oro FIR copy khaimani je o borokno jodi detain khaiya hwnkha khe khana chwng tai rehai riglak borokno, nangkhe public bachai romnai chwng. Tai kaisa kok, mananiya mukhyamantri no ang omono swngna muchungo. Mananiya mukhyamantri Shri Manik Sahaji je jagao program khaina thango, a jagano gotona wngna nango. Mandai thangkha Mandai gotona wngo. Khumulwng phaikha Khumulwng gotona wngo. Tagodal thangkha Tagodal gotona wngo. Mo tamo sala? Mo kaisa conspiracy sompurno bhabe Tiprasa bai Tiprasa rokno bulai riwi butharlaina bagwi ekta chokranto choli tongo. Omtwin jodi khai tongkha hwnkhe Khumulwng o Tagodal area o tei Chief Minister tei kailiya hai si jepang tong. Karon bo phai jodi gotona wngkha khe violence khai wngkha hwnkhe chwng omno kunu gosi naglak, chwng will not tolerate hai si. Ang bono open challenge sao hai si jepang tong bo. Bo je jaga gotona, je jaga thang thang gotona nang. Tini o jaga santipurno bai program wng tong thang tang Tipra Mothani support thang buna nang. Attempt to murder, not only bu simi ya. Da bai tan kha helmet, tongwi bas ya kha. Khunjura ki da bai tan khunju kisi thang kha. Chini khoroksa Samol Debbarma pura 3-4 ghonta kwlai lama kwlai kebo saimiya bridge, bridge to kwlaijak. Broni bike nosto, bike pura phatri khi kha. Ha? Police khosai na hang kha ulo. Chwng saimani area o sabo pistol twi tong, already chwng FIR bung khai khe khana bising action nango, chwng SDPO no saka, additional SP no saka, SP no saka, khana bising jodi borok action nai hwnkhe detain khai hwnkhe chwng kintu yakar glak, chwng mohai thana tongo tamo kwrwi ba tamo sadi. Thana tongo se kunu action ya hwnkhe bo chwng tam khaina? Mo waisa ya, tini waisa ya Khumulwng gotona. O Khumulwng gotona tini waisa ya. Chini Tipra Motha ni party wi sokjago. Haibo chwng tolerate, mane chwng siring siring tongo. Chini borokno attack khaio chwng haibo siring siring tongo. BJP ni kormi hinkhe kisa khoros wng hakhe tamo high level authority ni instruction pu. Borokni high authority tong, public ni high authority hai se. Public ni high authority ni mungwi param borokno, chini param borokno tamo khai kaisa violence khaiwi chini borokno case riwi khaina bai chesta choli tongo, taise tabo election gana. Tiprasa Tiprasa no bulainani, Tiprasa Tiprasa no chok khaiwi, tamni bono divide khai case khainani bagwino mo kaisa chokranto choli tong hai se. Ang mananiya mukhyamantri sana muchungo, mananiya mukhyamantri উদ্দেশ্য করে আমি বলতে চাই, আজকে এখানে এসে কি বলেছেন উনি? বিজেপি কর্মীর উপর কেউ যদি আঘাত করতে চায়, তাহলে আমরা কিন্তু ছাড়বো না। হ্যাঁ, এটা কি কথা? এটা উস্কানিমূলক কথা না? আপনি একজন মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরা রাজ্যের, আপনি কি শুধু বিজেপির মুখ্যমন্ত্রী? সারা ত্রিপুরা রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী আপনি, কিন্তু আপনি মুখ সামলে কথা বলবেন। সব জায়গায় উস্কানি কথা, উস্কানিমূলক কথা বললে হবে না। এটা কিন্তু তিপ্রাসারা এদের যথেষ্ট বুঝেছে আপনার কি চক্রান্ত, এটা আমরা কিন্তু ছাড়বো না। কিন্তু আগামী দিনে খুমুলুঙে আমরা এইভাবে যদি আপনি এসে যদি আমাদের এখানে ভায়োলেন্স করেন, কিন্তু আমরা করতে দেব না হয়েছে। Chwng bono program khaini glak hai se. Karon area santi tongthok chwng naio. Aboni bagwi tini Tipra Mothani borok rok khorok bwrwi jebe attack khaijakha. Aboni Tipra Motha tini bo chwng kebno palta riya, chwng law and order no chwng bisas khai tongo, chwng sai rikha. Law and order tongo, law and order joto bagwi soman. Chwng haiphano law and order chwng yago naiya hai se. Kaje oro bujina nangnai, khanani bisi chwng deadline rikha, khana 11ta bisi jodi borok kuno action naiya hwnkhe chwng public kuno aswk tonglak. Public jothesto alert tongo, ebong chwng sinibo tongo, a borokno sabo sabo pistol twi guri tong, sabo sabo oro khai tong, gunda mostan khai tong, chwng sini tong, kintu omo chwng yakrok hai se jepung. Hambai. Tabuk je o patimungno twiwi thana o khorok bwswkni bumungwi FIR khlaijak kha. Tongo oro chwng, chini oro tongo. Je sinimani tongo, a dojona tongo, chini oro FIR khaijak. Chwng abo tabuk leak out khaiya, bumung saya. Karon bumung sakhe abo jothesto abo leak out thangwi chaya. Chwng abo bumung saya, jothesto chwng ri rikha, thana, police no ri rikha chwng. Abo khana bising action najaknai hai se, norok nuknai hai se. Police ni bwkhak tei tamo kok rwjak kha borok? Police ni bwkhak tei omo sakha FIR khaikha tabo, FIR bo nainai statement already bo najak tongo. Identify khe borok police with video soho borok khainai. Hwnkhe by day after tomorrow, abono chwng borok action nanai bai borok chwngno kok rikha.